ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາທຸກຄົນໄປຮັບຊົມບັນຍາກາດໃນພິທີເປີດການກໍ່ສ້າງສວນຫຼັກເມືອງ ເມືອງກວນ ແຂວງຫົວພັນ ໄປນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ຂ້າພະເຈົ້າກຽມເຄື່ອງຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ໄປບັດນີ້. Vuḍḍhī santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci yaṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Imasmiṃ dasasevāna khette samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ dasasevāna khette samantā satayojanasatasahassāni rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ dasasevāna khette samantā satayojanasatasahassāni khette rakkhantu surakkhantu. ເອີ ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ເຂົ້າກຸ່ມແລ້ວບໍ່? satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Buddhaguṇaṃ bodhaparasmiṃ ກ້ວຍນ້ຳບໍ່? Vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbabhaya sabbadosa sabbabhaya sabbadosa ເສຍຈັ່ງໃດ vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te surakkhantu. Dakkhiṇasmiṃ phabuddhaguṇaṃ dakkhiṇasmiṃ phadhammetaṃ dakkhiṇasmiṃ phasaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbarogabhaya ເສຍຈັ່ງໃດ vivañjaye.